إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къатынгишиге вирд алмакъ, къуллукъ алмакъ, зикру этмек, намаз этмек, сюннет ораза тутмакъ, барысы да борчларын эри сюйсе де, сюймесе де этме тарыкъ. Амма сюннет намаз болсун, сюннет ораза болсун, масала, сюннет зикру болсун, шоланы барысын да, эгер ихтияр, эр ихтияр бере, бермей деген маъна бу ерде. Сен, масала, зикру этесен. Нечик этесен зикруну? Масала, эринг аш эт деген заманда зикру этемен деп айтасан. О, шолай зикру ярамай. Масала, эринг тёшекге геллей, сюннет ораза тутгъанман, шо сюннет ораза ярамай. Шогъар ошагъан сюннет аны, эгер эринге пуршавлукъ этемисен, ярамай. Амма эринг тёшекге гел десе, бар дей, барасан. Масала, аш эт десе, ашын этесен. Масала, ойнама сюйсе, сен булан ойнама ихтияры бар, бар заты бар. Тек шолар бары да къуллугъу битгенден сонг сен зикру этесен. Шо вакъти вирдин 500-ге артдырма да ярай, 700-ге артдырма да ярай. Амма сени зикрунгдан эринге пуршав гелтирмеге ярамай. Муна шолай болмагъандан сонг, зикру болсун, сюннет намаз болсун, шоланы барын да ибадатгъа Аллагь янында кёп зувап болажакъ. О эринг бу сагьат англамай буса да, о бираздан оьзю де англажакъ. Амма зикрунга болсун, башгъа ибадатынга сен эринге пуршавлукъ гелтирме. Муна шолай болса, шолай зикру да башгъа затдан макътала шо. Шогъар ошай ораза да, башгъа сюннет намазлар да. Эринг рази этип, ашдан, сувдан, тёшекден, бар затдан, сонг нечакъы сюйсенг зикру эт ва артдырма да артдыр.